Dünyada tek, sadece bana özel buzdolabı. Bugün buzdolabımı düzenliyorum. Özel tasarım. Önce temizlik malzemesi, biraz sirke. İçini de dezenfekte ederim. Sebzeler dolaba. Bu sene kornişon kuramadım. O yüzden hazır kornişon. Ama domates sosum var. Aslında tel dolap mantığıyla evin içine gömülmüş bir buzdolabını kullanıyorum. Güneşli gün sayısı biraz daha arttığında tekrardan normal buzdolabına geçiyorum. Ama çözüyor yani. Sıfır elektrik. Yine doğa kendi işini yaptı. Var mı böyle marka bildiğiniz?